Ja, hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Let's Play von mir, ja. Skyrim. Ein bisschen früher als erwartet. Und ja. Noch zuerst ein paar Infos zu meinen anderen Let's Plays. Also, ich weiss, gewisse Abonnenten haben mich nur abonniert, weil ich Minecraft Let's Playe. Und da habe ich jetzt einen Kompromiss. Ich tue das Minecraft Singleplayer Let's Play zuerst mal pausieren. Also es wird gar nicht mehr hochkommen vom Singleplayer. Dafür wird jetzt auch wieder ein bisschen Multiplayer-Sachen kommen. Da werde ich jetzt das Wochenende wieder ein bisschen aufnehmen wahrscheinlich. Ich muss nur noch auf ein paar Mails warten von Kollegen. Unter anderem von dem, der den Server gehört. Ja, eben, der Christian hat zum Beispiel schon zugesagt, also einen hätten wir schon und eben den Server bräuchten wir, aber sonst, ja. Schauen wir. Ich habe auch noch ein paar Anfragen bekommen, eben, wo Leute, die wollen mitspielen. Das können wir alles dann regeln mal. Wenn ich jetzt weiss, ob ich den Server bekomme am Wochenende, werde ich ja dann mal im Skype eine Umfrage starten, oder? Nein, keine Umfrage, sondern mal wissen, wer Zeit hat. Aber das mache ich dann im Skype, also ihr müsst keinen Kommentar darauf schreiben, hat er Zeit oder nicht. Es entscheidet dann, wer von denen, der angefragt hat, dann kann zuerst mitspielen. Wir werden ja wahrscheinlich an unserem Wochenende, an verschiedenen Wochenenden, auch verschiedene Aufnahmesessions machen, also ja. Okay. Sonst Medieval 2 Total War wird weiterlaufen. Ich weiss aber nicht, ob es noch ein Video pro Tag gibt. Ziemlich sicher wahrscheinlich schon, bis ich da die Aufnahmesession mit dem Renato fertig habe. Und dann vielleicht ein Video alle 2 Tage, weil ich nicht mehr so Lust habe, Medieval 2 Total War zu spielen. Und jetzt muss ich noch schnell auf die Zeit schauen. Wartet mal schnell. So, da wäre ich wieder. Ja, es scheint zu klappen. Die Musik bei Skyrim ist einfach episch und wir werden, glaub ich, grad ein New Game starten. Nein, ich singe nicht weiter. Okay, noch etwas Kleines, bevor wir die grosse Reise werden starten mit euch, Freunden. Ja, das Spiel ist leider auf Englisch, weil ich es von meinen Ferien in Australien habe. Ich habe es dort gekauft und natürlich ist es eben auf Englisch. Also motzt nicht, wenn ich vielleicht nicht alle Antworten amigs grad übersetzen auf Deutsch, sondern vielleicht einfach mal auf Englisch lassen. Ja, ich weiss auch nicht. Ich weiss noch nicht, wie ich es genau mache. Aber eben, das Gespräch wird damals auf Englisch stattfinden. Aber ich werde jetzt wahrscheinlich so gut es geht können übersetzen, probieren, was auch immer. Gut. New Game. Das wollte ich auch noch sagen. Fällt mir gerade ein. Ja, bei der Abstimmung ist es so gewesen, ja, was ist, glaub ich, 3:2 gewesen oder so, wo die Leute gefunden haben, sie wollen ein neues Game und ich bin auch dieser Meinung, weil mein alter Charakter ist ziemlich verskillt und ich habe nicht mehr so wirklich Lust, mit dem weiterzuspielen. Vor allem auch, wenn meine letzten Speicherstände damals gerade dort sind, wo ich gerade stirb. Also ich bin dann von einem Drachen und der killt mich immer gerade in einer Sekunde, also ja, okay, wir starten ein neues Game. Willkommen to my Skyrim Let's Play. Yeah. Start a new game. Oh yeah. Ich halte jetzt mal die Schnürre. Bis nachher. The border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us, and that thief over there. Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. What's wrong with him? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. They captured you. Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Tullius, sir. The headsman is waiting. Good. Let's get this over with. Sure. Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, the vines. Please help me. Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him. Bleh. I bet they had something to do with this. Du Gesicht da hinten, hör auf, damit ich bloß nachreite, gell? Tschüss. Wir sterben jetzt. Lass uns in Ruhe. Be sweet on a curve from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe. Where are they going? Let's go inside. Why? I want to watch the soldiers. Inside the house. Now. Yes, Papa. Why are we stopping? Why do you think? End of the line. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us. No, wait, we're not rebels. Face your death with some courage, thief. Komm, hopp. Tell them we worked with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Empire loves their damn lists. Ulfric Du hast recht, Kollege. Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Ralof of Riverwood. Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel. You can't do this. Halt! You're not gonna kill me. Archers! Oh shit. Anyone else feel like running? Ja, ich will gehen. You there. Step forward. Okay, easy. Who are you? Ja, wer sind wir? Also, wir befinden uns scheinbar, ja, in der Gefangenschaft von so komischen Leuten, die Rüstungen anhaben. Die werden wir später noch besser kennenlernen. Und ja, wer sind wir? Welche Rasse werden wir sein? Ah, und scheinbar werden wir gerade hingerichtet, also spielt es eh keine Rolle, wer wir sind. Also, pff. Eben, zuerst mal am Anfang, was gibt's alles für Rassen? Es gibt da den Typ da, wie kann man das drüllen irgendwie? Hallo, Kollege? Also, hey, Sally. Yeah. Ein bisschen Sims-mässig, oder? Kannst ein bisschen spielen mit den Leuten. Zack, zack. Nein, das sind so echsenartige Leute. Und die schwarzen Marschen sind ihre Heimat, okay. Nein. Ah, die können unter Wasser schnaufen, also du kannst quasi unendlich tauchen. Okay. Und sie können Leben sehr schnell ja, wieder regenerieren. Dann haben wir da den Bretone. Tönt ein bisschen französisch. Le Breton! Nein. Ah, die sind sehr magieresistent. Und Schrägleb absorbieren, wenn ich das richtig lese. Ja, okay. Dann haben wir da Dunkelelf. Der sieht ziemlich doof aus. Ja, die kommen von Morrowind. Das ist ein anderes Land, wo an Skyrim grenzt, also Himmelsrand, in dem wir uns befinden, in dem Land. Das sind Dunkelelfen. Und ja, sie sind bekannt für ihre Schleich- und Magika-Fähigkeiten. Sie sind sehr Nein, natürlich sind sie feuerresistent. Und hey, das check ich nicht ganz. Das Flower. Okay. Dann haben wir dann einen anderen Elf, einen High Elf. Altmer sind bekannt, ist der Name da. Eure Heimat ist Somerset Island, also ja, so Inseln einfach noch mit dem Ozean raus. Okay. Also sie sind die Besten von den Elfen mit arkanen Zauber, die werden wir dann auch noch kennenlernen. Und sie können ihr Blut nutzen zum Magicka, also Magie, die Kraftmagie, sehr schnell zum Regenerieren. Dann haben wir da die Imperialen. Das sind da jetzt eben die, die die komische Rüstung haben. Soldaten oder Leute einfach von Cyrodiil, so heisst das Land, wo sie herkommen. Ja, sind gute Diplomaten und Händler. They are skilled with combat and magic, okay. Ah, sie sind anywhere gold coins might be found. Also überall können Goldmünzen, Entschuldigung, gefunden werden. Und die können dann immer ein bisschen mehr finden als andere Rassen. Und zum einen Find beruhigen können sie so ein Voice of the Emperor brauchen. Okay. Dann haben wir noch die Khajiit. Das ist so eine Katzmäßig. Und die kommen von Elsweyr. Oder Elsweyr. Sie sind intelligent, schnell und agil. Okay. Agil wahrscheinlich, ja, okay. Sie sind exzellente Diebe. Weil es natürlich weiss, ja, gut können stehlen. Du kannst gut in der Dunkelheit sehen, wenn du im Khajiit bist. Und du kannst auch ohne Schwert kämpfen, weil du quasi Krallen hast. Dann haben wir da einen Nord, das sind die Bewohner von dem Land, von Himmelsrand. Sie sind stark und hart. Sie sind resistent gegen Kälte und sind gute Krieger. Und sie können den Schlachtruf brauchen, wo macht, dass ihre Gegner flüchten. Dann haben wir dann Ork. Ork, Ork, Ork. Ja, Orks sind gute Soldaten, wo gute Rüstung können schmieden. The Empire, first when using the Berserker Rage. Und sind zum Berserker-Schrei, okay. Die werden wir sicher nicht nehmen. Dann haben wir dann Redguard. Ich weiß nicht mehr genau, wie die auf Deutsch heißen. Egal. Also ich wieder von Hammerfell, das ist noch so ein anderes Land. Have a hardy Constitution. Ah, okay. Ah, natürliche Resistenz gegen Gift haben sie. Und sie können einen Adrenalin-Rush machen. Das heisst, sie können wieder, ja, rennen oder weiß ich was. Und dann haben wir dann noch einen Waldelf. Nein, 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 nein. Sind, ja, die heißen Bosmer quasi. Sind auch gute Scouts und Diebe. Und sie sind die besten Bogenschützen auf Tamriel. Und sie haben gute Resistenz zu Gift und noch etwas. Und die können dir befehligen, mit ihnen zu kämpfen. Das ist nämlich schon geil. Also ich glaube, Nord sind wir nicht. Der ist das Eintönige ein bisschen. Ich weiss nicht, wir werden wahrscheinlich so ein bisschen auf Kampfmagier gehen, wahrscheinlich. Also schreibt mal auch in den Comments, was ihr am liebsten hättet, weil jetzt in den ersten paar Folgen können wir das noch ändern. Ja, und dann schlage ich vor, ich lade den Part gerade jetzt, nachdem ich den aufgenommen habe. Und dann tue ich mal so eine halbe Stunde oben lassen und dann schauen wir mal, ja, wie sich die Leute entscheiden, was wir sein sollten. Aber ich werde selber natürlich das letzte Wort haben. Ha, wir sehen uns.